iretikitik 1, sohla 4. Me mahsanih, Eri Sises ketin mahsanihong irail, Kumwail dehr nsensuwed oh pahre. Kumwail pwoson Koht oh pil pwoson. Pere tohto mie nan tehnpesen Sahm. Ma sohte, I sohte pahn ndaiong kumwail me I pahn kohla oh kaunopadahng kumwail doumwail. I lao kohla kaunopada doumwail, I ahpw pahn pwurodo oh kahrehda kumwail dohng ie, pwe kumwail en mi wasa me I kin mie. Oh kumwail ese iet duwen amwail pahn kolahng wasa me I kohkohlahng. Iei sapwellimatail wasa, oh iei sapwellimatail senior pastor en mwomwohdiso me pahn pahda mahsen en soutik. Wahnpoaron Richard. Kalahngan program. Nan Senesis irelaud 1, iretikitik 26, Koht eri pil mahsanih, A met kitail pahn wiahda aramas, kitail pahn wiahda aramas rasehng. Kitail uhdahn pahn kaping, pwehki atail iang pilipilda, kitail en iang wia aramas nan koasoandien Koht wet. Mwohn ei pahn iang patohng dahme uhdahn mehlel me sansalehr, ei pil rong tiengki ei tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki ansou mwahu kiset me mweidohng kitail en pil kak ehupene nan wasa kiset. Wauneki peneinei riau, senior, omw tungoal peneinei, sounpadahk, omw tungoal peneinei. E kin wia ire me inenen apwal ong peneinei koasoandi wet mehla. Ahpw I men sansal me mehla kaidehn atail tungoal, ahpw wia koasoandi en Koht. Kauno me kin koasoanehdi ansoun ipwidi, de ansoun pere, oh ansoun mehla, de ansoun dahme. E kin inenen kapahtou mehlel ong me sehse Kauno, sehse Koht. E kin sohla arail koapworopwor. Dahme I men patohwan me nan soangen koasoandi wet, iei ihte atail koapworopwor Kaun Sises Krais. Kitail en kak kolokol atail pwoson oh koapworopworki me atail nohno riemen. Re pahn sapwellimaniki de tungoal en kihsang. Sises mahsanihong wahnpoaron ko ansouo, rahnwet, ong sapwellime koaros me kin likih de pwoson ih. Ni ah mahsanih, pere tohto mie nan tehnpesen Sahm. Ma sohte, I sohte pahn ndaiong kumwail me I pahn kohla oh kaunopadahng kumwail doumwail. I lao kohla oh kaunopadahng kumwail doumwail, I pahn pwurodo, a kahrehi kumwail lahng ie pwe kumwail en mi wasa me I kin mie. Mahsen kesempwal. Keieu, e mahsanih pere me tohto. Ma sohte, I sohte pahn ndaiong kumwail. Oh e pil mahsanih, I pahn ketila oh kaunopada. A pahn ia uwen mwahu en wasa kiset ni ah mahsanih me pahn ketila oh kaunopada? Oh kesiluh e pil mahsanih, pwe kumwail en iang mi wasa me I kin mie. Mahsen kansenamwahu, kumwail en iang mi wasa me I kin mie. Kauno sohte ketin kupwurki emen te en salongala. Met e sansal me sampah wet kaidehn atail wasahn kousoan. Mie ehu wasa likin sampah wet. Oh Kauno kaukaunopong komwi oh ngehi. Oh e pil sansal nan sapwellime mahsen me kitail kak tuhpene. Kitail kak pwurehng tuhpene ehu ansou. Pwe Sises pil kasalehiong kitail ahlo. Ni ah mahsanih me kitail pahn pil wadek kaidi, e mahsanih me ngehi me, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kolahng Semei ma sohte. Rahnwet peneinei iangehr ahn koasoandi wet mehla. Koasoandi apwal ong kitail peneinei pwehki limpoak, limpoak. Me tohto kin pahtoula oh nsensuwedila oh kesehla arail pwoson. Ahpw iei me keieu kesempwal kitail en tungoal en pwoson oh koapworopworki. Ih, pwehki mour wet kitail alehsangehr sapwellime Iehros. Sansal nan Keieun Sohn, irelaud 5, iretikitik 11 oh 12. Dahme mahsanih, mehmen me kin ahneki sapwellime Iehros, e kin ahneki mour wet. A mehmen me sohte kin ahneki sapwellime Iehros, e pil sohte ahneki mour. Ahi tungoal sawas sohte pahn rehn. Ahpw I en kak kaimwisekala. Pahn wadekohng kitail nan Melkahka, irelaud 94, iretikitik 19. Dahme mahsanih, ni ansou me I kin pwunodada oh pahtoula, komw kin ketin kansenamwahwihla oh kaperenihda. Mahsen pwoatet e doke kitail me tungoal en kin pahtou. Ni ansou me I kin pwunodada oh pahtoula, ihs me pahn kansenamwahwih kitailla de kaperenih kitailda? Iei Kaun Koht. Kitail uhdahn pahn mwahiei kitail peneinei met pwehki limpoak. A ih me sansal nan Madiu 5, iretikitik 4. Me I pahn me kin mwahiei, pwe Koht pahn ketin kaloalamwahwih. Ni ahi mwohndiong wasa kiset, a I pil tamanda lih riemen me seiloak. Pwehki sounpadahko pidok nan mwomwohdiso en dien pahr en mwo, mwohn mwo, pidok en sounpadahko. Oh I pil tamanda kaweid tohto me sounpadahko oh kedipadahko kamwerehdiong nan mwomwohdiso en dien. E sohte pahn ohla mwahn. Rahnwet liho seiloak. Pil ansou mwotomwot, kediporon Henry pil pwarek mwomwohdiso en dien ni ah iang patohla ong Bible study. Bible study ni Brigid pwarala. Oh ni ahi pil tohk lih meno, iang patohiong, iang koasoiong, I diarada me lih tohrohr meno. Dahkot lih tohrohr? E wekisang lih tohrohr. Me karakarahk ndai. Kitail kak pein diarada sang ni mwekid en atail mwekid wia, mwekid atail koasoi, kitail kak diarada me Kauno mihmi loale. Kauno me e momourki pwehki sang ni mwekid. Kahrehda kitail pahn kaping rahnwet lih riemen me seiloak, Kauno malipe. Ni ahi iang kapingki ahi pilipilda nan pwungen irail lepidi rahn soutik wet pwe I en kak pousehng mahsen. E sohte pahn itar, ahpw iei atail koapworopwor Kauno me pahn kin kaitar soahng koaros me sohte pahn kin itar. Kalahngan en kupwur koaros, Ahi tungoal sawas pahn dehr me. Kalahngan Senior Pastor Edward. Kitail idawehn kihla mahseno men pahn kaping nempe 28. I pahn kapikaping. I pahn kapikapinga Sises, pwe ih me kaperen pai. I pahn kokoulki ah kalahngan, kokoulki poatopoat. Ah kakehlaka soahng teikan koaros, I pahn kapikapinga ahi Sounkomour. Ah kakehlaka soahng teikan koaros, aleluia, kapw ngehi. I aneier kommoal pahn ngehni, oh solahr kotoutou pai. Pwe e mwamwahngih ahi kapakap, ketin kolokolia. Ah kakehlaka soahng teikan koaros, I pahn kapikapinga ahi Sounkomour. Ah kakehlaka soahng teikan koaros, aleluia, kapw ngehi. I pahn kokoul kapikapinga ih, koulki koul en powehdi. Ahi kaping pahn poatopoatete, me tukukuhlahte. Ah kakehlaka soahng teikan koaros, I pahn kapikapinga ahi Sounkomour. Ah kakehlaka soahng teikan koaros, aleluia, kapw ngehi. Samat me ketiket nanleng. Mwahu me sarawi, mwein en pweida, kupwuromwi en mour sampah, kapikipik rahnwet, Kalahngan. That's it, don't mind laughing. MC, I en kak patohwan mehkot, wiliandi peneinei pali riau. Mwohn ei pahn pato, kaping mwuledek mehlel ong Samatail Koht, pwehki kupwur kalahngan me sansal nan kupwur kan koaros sangehr ni tepin mwekid wet a wiawi nan kel wet oh leledohr soutik wet. Wauneki mehlel senior pastor kan koaros, Ndelour, oh kitail koaros me patopanar de katopanar wasa kiset. Kalahngan en mwomwohdiso en MMCK, minimin en MMCK. Pwehki kupwur kalahngan me kumwail pil ketin kasalehiong peneinei pali riau rahnwet. Kumwail mwahngih mwekid pwukat, kitail ketin sohte patohwan. Koasoandi en Kauno sansalehiong kitail koaros me wia peneinei en Kauno. Se sohte pil peikasal nan mwekid pwukat. Pwehki at patohwan wehwehki de patohwan koasoandi en Kauno ong kitail aramas. Ahpw me se kapingki soutik wet, pwehki mahsen en kaloalamwahu kaweid. E inenen kansenamwahuwihala mehlel kiht peneinei ni ansou me padahk wiewiawi. Ahi patohwan tamanda pwe I patohwan iang lel nan irair wet. Ahi tungoal pwutak keriemen, pil Kauno ketin malipeier. Ihte me kamwaitiala oh kahrehiong ahi kolokol pwukoa lel rahnwet, padahk me wiewiawi ni ansou me mwahnakapwo mihmi pohn pwehl. MMCM pwon, pwihn pwulopwul pwon, pil patohla, pil duwehte met, pil kaudok. A ih me kolokol ahi tungoal lamalam oh kahrehiong ahi kak kehlail leledo rahnwet. Oh ese mehlel duwen koasoandi en Kauno ong kitail aramas. Se pahn sengiseng, e wiahla kapwoaten kisehn doadoahk wet. Kumwail mwahngih keilahn aio, ansou ieu patohlahr, mwekid wet a kin wiawi. Mie soangen sengiseng kei me kasalehda me re sohte wehwehki kupwuren Koht. A rahn pwukat, kitail pahn sengiseng, ahpw e wiahla kapwoaten kisehn doadoahk wet. Kalahngan en kupwuramwail kaudok wiewiawi sangehr ni tepin mwekid wet. Kadiparano oh kadipadahko arap patohlong nan mwahu, leledohr soutik wet. Ni soutik en aio, kaudok waluh, wehwehki padahk waluh, padahk en kaloalamwahu waluh me wiawi. E sohte pahn ohla mwahl. Sawas pwukat me kumwail ketin wiewia, ih me pahn poahsoane peneinei sang mwurin kadiparano oh kadipadahko arap pahn nekinekdiong nan pwel. Ih sawas pwukat me pahn idan kupwur pwe sen kak rosorosonki sangehr ni ansouo patohla. I weliandi Senior Pastor Henry, peneinei, oh sounpadahk Elias, oh wia tungoal sakaradahn kaping. Se sohte kak kasapahl pwe kumwail en uhdahn mwahngih de patohwan ia uwen kaping me mihmi nan at tungoal mohngiong. A Kauno ketin mwahngih. Kalahngan en kupwuramwail pwehki soutik wet. Peneinei, inenen tungoal enki kaping. Se pahn rosorosonki, kehlailki sawas sang ni mohngiong, ni mwekid, ngilamwahu en melkahka kan, e inenen kamwaitala mehlel at tungoal pahtou. Uhdahn kitail pahn kin pahtou pwehki limpoak me Koht ketikihong kitail, kitail en iang kehn. Ahpw ih me I kapingkihong met, atail wia peneinei en Koht, kitail sohte peikasal nan mwekid pwukat. Ihte kitail awiawi dahme sansal, a kitail pahn apwalih. Ei met, kalahngan en kupwur koaros. Rala. Patohwan kapitahngte ekis kaidehn kaping pwe kaping wiawiher wiepen peneinei. Ahpw I pahn patohwan kasalehda mehkot duwen en Marina ah peneinei. Sohte wehwehki dahme kahrehda, ahpw pwehki kumwail wehwehki me ansou wet, I men kumwail mwahngih me pwopwoud, emen aramas pahn pilada emen te. Ia wasa me sang ie, sohte wehwehki. Ahpw ong peneinei wet, ngehi oh Marina tungoal enki seri isimen. Pahmen en irail pilada mehn kiti, sohte wehwehki dahme kahrehda. Seri me keieu laud, Donna, kapil saledla. Oh Kiyoshimi, oh Paul, Pakala, oh Tikida kiti. Keriemen pwutak, keriemen seri, e pwutak Barton. Pilada en Edward Santos, serepein me keieu laud. Mwuri, emen serepein pilada mehn ehu sahpw tohrohr, mehn mwekid. Mwuri, iet, so, me last name ki Frederick, you know. And then wala pwutak me keieu tikitik. Nei serepein me keieu tikitiko, e pahn patohdo lakapw ih me se awiawi. Pwoudki sapwellimen Sounpadahn Pohnte, pwutak. Pil mehn kiti. Laulau. Kaidehn mehkot, kaidehn kitail me pilada, irail me pilada. Mehn sahpw koaros tuhpenehte, ih me wiawi. Kalahngan. Kalahngan program, kalahngan kaudok. Mwohn ei pahn patopato, I pil men patohwan patehng Dokter Kiti, patohwan wia tungoal sawas, pahn kupwuren President Delaur Senior, irail ko, wia peneinei en Pelitei. I pahn me, pai ansou, e kin sohte kaperen, duwen ei kin rong. Pai ansou, e kin sohte kaperen, dahme kaudok. Ahpw I men peki mahk pwe se pil inenen men kaudok. Pwehki kahrepen iang sansal. Sansal sang, ia, Senior, oh pil sansal duwen ei patohwan mwahnakapw, patopato kawan. Eri, kahrehda se pil men wia tungoal peki mahk, oh mehlel, kumwail kupwur. En kak soangen weliandi, Dokter Kiti, oh kasalehda me se pil mwo, me patohwan, se pil men iang patehng kahngen kaudok kan me mie. Men iang kasalehda dahme wahnpoaron Thomas songosong kaudok kin kitail. Doadoahk pwukat, e uhdahn pahn kin iang. Pwehki kitail ipwidiong, oh pahn pil ipwidiong, oh pahn kohkohla. Mie ansou kis mehla e wiawi Kiti. Eri, mwohnsapw Soukiso Peter, e pahngki mehlahn rahnwet, kitail pahn idawehn mouren mour. Kitail pahn kataman kumwail kan me kak kataman, sohte kin chapter kei. Wahnpoaron Thomas mahk. Dene, ia, kasarawio, doadoahk pahn pahsan mouren ohlo. Ohl emen me meleilei, sohte kin mahsen, sohte kin lokaia. Eri, I pil men peki rahnwet, ma kitail pahn koasoia me Marine de Diriamano, lih mwahu riemen, kumwail en mwahngih me ansou me liho Kapelsalehd patopato rehn ah tungoal serepein, pil patohla kapakap. Pil iang. Eri kasawih pil lihmano, serepein meno, pil serepein mwahu. Eri dahme I men patohwan, ma kitail koasoia me lih mwahu riemen mwo, kitail wauneki sapwellimara mwekid, kaudok, pil wasa teikan me kitail ketiket kupwurki. Kitail sapahl wasa teikan me kitail pahn ketila, a kitail en idawehn mouren lih oko. De lih oko, wasa ira pahn patohla ia, a kitail en idawehn, ma ira kin meleilei, a kitail pil meleilei nan kaudok kan, de soahng kan me kin pahn riau nan arail ansou. Ekis kisin kasawi, dene mie peneinei ieu, ohlo mehla. A dene lih ieu uhdahn sengiseng, me duwen kumwail lih akan ah kin wia, sengiseng laud. A dene ah tungoal seri patohwan, kitail sengisengki ieu? A dene kan, a duwen pahpa mehla. A dene kan, ia kaun en Sunday school en dahme e pahn kohla kaunopadahng kitail de kitail. Eri I men patohwanohng senior o sounpadahk, ma meleilei, sene mwahu. Pwe dahme ieu pahn iang sounpadahk me pahn,